Halo, assalamualaikum guys. Sekarang saya lagi di pelabuhan, pelabuhan kapal laut. Pelabuhan kapal laut yang bawa barang dari negara luar tuh dia tuh. Guys, di sebelah kiri saya itu pelabuhan. Lagi kosong sekarang, lagi nggak ada kapalnya. Sekarang nggak boleh masuk kita ke sana. Sebelah kiri saya tuh pasar ikan lagi. Oke guys, di depan saya ini Ruas 3. Oke guys, ini Ruas 3 depan saya nih guys. Mantap, mobil tuh yang merah do. Wow. Warnanya merah, orangnya hitam. Mantap. Lebih bagusan mobil Lamborghini. Masih bagus mobil ya. Bisa dibawa kemana-mana. Iya. Ntar, di depan itu apa ya? Kok ada itu merah hijau? Mana? Kayak ada mall. Iya. Mungkin itu. Itu mal-mal. Bruno Market. Bukan. Tapi kok mirip ya? Ya iya, mirip. Benar tahu. Coba dia baca kalau nggak percaya. Oke guys. Apa itu? Ada bibir kamu pakai. Ini Ruas 3 ya. Halo, assalamualaikum guys, jumpa lagi dengan Jamal Semawa Vlog. Kita lagi di Kornis, di laut ya, di pelabuhan. Tuh lihat kapal besar itu kapal bawa barang ya, kapal barang. Masya Allah, tabarakallah, besarnya. Halo guys, jangan lupa di like, comment, subscribe. Oke guys, kapalnya, terus itu pelabuhannya, tuh pelabuhannya di situ tuh besarnya. Sallallahu tabarakallah. Ya guys, kita pergi jalan-jalan ke sana.
Tuh sapa. Tuh besarnya kapal tuh, Masya Allah. Tuh pelabuhannya. Tuh kapal mau berangkat. Oh ya, mau berangkat apa datang tuh, mau berangkat itu. Juga jalannya tadi di situ kayaknya deket banget. Hmm. Oke guys, nanti kita sambung lagi kalau sudah air mancurnya hidup. Oke guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi dengan Jamal Samawa Vlog. Ini saya lagi di laut Alhamra, di air mancur yang paling tinggi sedunia. Inilah dia ini. Tuh. Guys, tuh mancurnya guys, cuman ini kalau malam indah banget nih. Cuman ini lagi sore hari. Guys, itu pelabuhannya, tempat kapal lautnya guys. Ini Alhamranya tuh guys. Tuh hotelnya guys. Sekarang nggak ada kapalnya, lagi kosong, udah barusan berangkat. Oh, mantap air mancurnya itu. Siapa yang ingat ini? Siapa yang tahunya ini pasti, kalau tonton ini pasti tahu, orang yang pernah di Jeddah, tinggal di Jeddah gitu. Oke kan? Oke, udah dulu guys, nanti disambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.